דארף זיין א מעשה פון בטחון, זיין געמיינט מיך געקאלט פרייטאג, ער פרעגט מיך ווען, לאז צוויי מינוט, זאג איך יא, ס'איז ערב שבת, א קורצע ערב שבת, אבער וואס וואס זאגסטו, יא, איך מוז דיר דערציילן א מעשה, געהאט א מורא'דיגע מעשה, איך מוז דיר דערציילן, וואס איז? זאגט ער, איך האב געוואלט זיין שבת אין מירון, איך געוואלט זיין שבת תולדות אין מירון, און ס'איז געקומען שבת לך לך, האב איך געסעט מיין קארטל צו מאכן א ticket, טראכט איך, וועמענס חשבון מאך איך א ticket? וועמענס חשבון מאך איך א ticket? איך וויל בשם זאל באצאלן מיין credit card bill דעם חודש. האב איך אפגעזאגט רבונו של עולם, איך מקבל געווען ס'וועט ברענען ביי מיר אינדערהיים א חנוכה, א ניין טאגעדיגע ליכט, לעילוי נשמת תנא קייב שם ביי מיר אינדערהיים ביז חנוכה. חנוכה איז די צייט וואס מען האט גערעכנט, די credit card לויפט א חודש, פינף זעקס וואכן, האט ער ביז חנוכה וועט ברענען מיר אינדערהיים א ניין טאגעדיגע ליכט, האט ער אזוי געזאגט, לעילוי נשמת שם ביי חיים, איך בעט דעם רבונו של עולם זכות שם ביי חיים זאל מיר באצאלן דעם חודש דעם credit card. קיצור, ס'איז געגאנגען געסווייפט פאר פאר א ticket פאר אלעם. אינצווישן האב איך שוין באשלאסן רבי שמעון באצאלט שוין דעם חודש, לאמיך אריינרוקן, האב איך באצאלט פאראויס פאר שכר לימוד פאר א גאנצע יאר, איך האב איין קינד, האט א אינגערמאן האט איין קליין קינד, באצאלט שכר לימוד פאראויס פאר א גאנצע יאר, אויף דעם חשבון דעם credit card, רבי שמעון באצאלט דעם credit card, דאס מיינט בטחון, דאס איז מיר געפאלן מורא'דיג, דאס מיינט בטחון, ער האט באמת געגלייבט, די רמבן זאגט אמונה איז די בוים און בטחון איז די פירות, מענטשן פרעגן וואס איז חוץ פון אמונה און בטחון, די רמבן, ס'איז דא א בוים וואס געבט ארויס פירות, אמונה איז דער בוים, פון דעם וואקסט ארויס א פירות, דאס הייסט בטחון, אויב דיין אמונה איז גענוג שטארק, קומסטו צו א level אין אמונה וואס ביסט ביי דיר זיכער, בטחון טייטש ביסט פארזיכערט. זאגט ער אז שוין, כ'האב באצאלט פאראויס, ס'קומט יעצט גוט, עס קומט די וואך, שוין געקומען א וואך פאר חנוכה, איך דארף באצאלן, עס קען אנקומען א statement פון 8000 דאלער, צוויי דריי טויזנט דאלער קומט מיר יעדן חודש, איך לעב דאך, איך האב דאך א משפחה, אבער 8000 דאלער? רבונו של עולם ווי קומט אריין די געלט? אנגעהויבן אריינצורענען מ'קאלט אן מיין ווייב, די פלאץ ווי זיין ווייב ארבעט זאגט ער, איז זענען זיך פאר'חשבונ'ט זענען שולדיג עפעס קומען איר געלט מ'האט עס אונטערגעצאלט עפעס צוועלף הונדערט דאלער. נעקסטן טאג, אזוי אין איין וואך, נעקסטן טאג, זיין ווייב האט עס געטון, זיך אפגעגעבן מיט א קינד אין די זומער, זי האט עס געטון מער ווייניגער volunteer פאר א מצוה, זי האט געטראכט מען גייט איר מען גייט איר עפעס געבן א tip, שיקט איר צו אריין א באצאלט ניין ווילן געהעריג באצאלן עפעס נאך עלף הונדערט דאלער נישט נישט פונקטליך וויפיל. דריטע זאך, מען קאלט מיך אן דער און דער עושר מיין חתן און ערשטע קינד, ער האלט זיך פאר א שטיקל שיינער איד, אהער אהין, ער דארף א גבאי זאל אים זאגט ער איך האב נישט ליב די זאכן, זאגט איך איך זוך נישט די זאכן, איך בעט פופצן הונדערט דאלער, אזוי לאמיך נישט נאכלויפן, איך זוך עס נישט, איך האב עפעס ברוך השם איך זוך נישט אבער איך בעט פופצן מאות, דריי שעה פופצן מאות איז קיין סאך שעה, שוין איך נעם דיך, פופצן מאות, פופצן מאות, כ"א כסלו האט מען גערופן זינגען אין א ישיבה, ער קען אביסל זינגען, נישט קיין זינגער, אבער ער קען אביסל זינגען, ער האט א קול. און איך האב דערציילט פאר א בחור, זאגט מיר דער בחור די ישיבה רופט קיינמאל נישט א אינגערמאן זאל זינגען, איינמאל א בחור שטעלט זיך אויף זינגען פאר אלף כסלו מ'קען מיינען, גערופן א זינגער זינגען, עפעס נאך ווייס ווייס וויפיל קיצור ס'איז מיר אריינגערינען א וואך אזא עקסטערע פינף אלפים, פופצן מאות, נאך פופצן מאות, צוועלף מאות. ממש זאגט ער, איך call דיך יעצט אן פרייטאג נאכמיטאג, איך וויל זאל פארציילן די מעשה. דאס מיינט בטחון, אבער מיט אזא בטחון, מען זאל זאגן איך עס רבי שמעון באצאלט עס זאל שוין זיין ברייט, דאס מיינט בטחון, דאס מיינט בטחון, די חשמונאים האבן געהאט בטחון. די ספרים רעדן ארום דארף מען עפעס ארויסנעמען פון די חנוכה, חנוכה צינדט אונז אן וואס איז די אור הגנוז, ווי ליגט די אור הגנוז, די אור הגנוז ליגט באהאלטן אין אונזער הארץ, אין די תורה הקדושה, אורייתא דקודשא בריך הוא ישראל חד, ס'ליגט אין אונז א לעכטיגקייט וואס מען דארף עס אנצינדן, מען דארף עס כדי להודות ולהלל. נאר מיט אמונה.